inga motebi gaki tiga banonda hisegoka nye konye etogochia no mwana ngamutarira iga na togosoka iga ntigoitera amache gwansa nande ntinyigeti goitera ngaiterera kiagera esukari amache asokire nkogenda gaki ngobatebi gaki twabere no mwana oyo agateba gaki abele yari tamanyeti gokwana abele ayo makamanga temba oyu no mwana tigaete gochia nkagenda gari simuna mwasoka iga chinsi aganjenge bara moino nakanyomba ari no tuchete ngaika iga igonde taiyura nyugorere abagateba oyo gatebi omwana abo tugasoa chinsi agachi tukamana tugakira tigoika sasta makoigwe egari enene ngateba ndochu no maene nakwa igachika moji mwachomorigereria Obosongo Vibes Network kaka amang'ana ari gusiya itogara makongu na ende gas mwatoire buna kaka sungura guse Obosongo Vibes Network no gotara gusiya ngima Nyamira na Kisi eriko baretera narari ari agenderete imeje binyoro kyagira abantu mbali bali siko ya gusi na abande muri me ya gusi egasi eto no gokwa touch yebinyoro byaino ngakibigenderete asomuno bwiki gusi orimo koigwa enumwe kabanyene rero igonde imase gwodi ya Gesusu a constituency nyari bari masaba e county ya Kisi ekenyoreke nakinyoreke korugero ekenyoreke ko kumasaba masaba masaba village aiga igona cha paka sako rukukia mukama yani kwerende kia mukama twasoke umbu twache kia mukama then from kia mukama twamanya goja Gesusu ntoigeti kanisa nera ari kurukumogonga SDA nsabu no tole kiagira abantu bari kuruchierie je bagumwa kaka ngwajeteka kia toretire maka story nera enkongu yo gukumia mugaka nari mataiga umuchigeto mutaka sana bantu bachete bakamuvamia bakamukenya sengencho yake mang'ana mange yebinyoro aitogo chikogenda toigwe nga narariaya akikuru kwa Maria tata ngro ku Stephen Mwebu Anas najo mumuromo nene bwo mugaka nje mumuromo ntangi bwo mugaka Simeon Ntonto umongina nkyakuru mungina ko ku Karen Kibonto barenga muri mino minto igotore ban bamura batatu umwezi koyomo wana yo monene nje monene eparinga yeguchie epareye egotire gasoka Masabe school yaenda yabwatana na kiamukama town yego turumbuka atumuka yaenda kera yaenda matenya cheki kwaje no reka gusinga jiwe aya ko nje ama tukamange timenye tika okay kona kote school na ngachinkarie kiparua ngamenya bisabo rinya ribari chachi mate nona amenya matuka mange myaka ngene iga goikara last year December ngaba transferred kuro ngaenda Nairobi goikabone abantu kwana iga Nairobi konyende okay no nabete ngwakirwe simi koru no wali na abana bamino no tole Nairobi with my youngest brothers bade babere Oto abiri to komenya matuka iyo bamba tangite kwenda aria aginje naso to last year December okay so nona abiri ginko baiga paka abuna nachi twakirwe simi on Thursday evening ya saa 5 iga na rure gas tudiete tuga ngo prepare sapa gakirwe simi ngote nga Steve ngakika wete mami no bandate ngatembi ya bari twakwana mamambi ntembi ya to na wate uroibwe sukari agende kuna kobari buyaga kuna ko bya mariogo ne chinda ya chai buyaga Thursday ngose muisonde yarenga Thursday muisonde so botuko ari gukiera igoro so na leo no ba kongera my cousins ogonte yo one of my cousin ore Nairobi onte inga tatu mino iga bantu bachire basambire nyomba bamoitire ku nyomba bamoitire ne mioro ne mete bamosokisko bamosambire so nachiko nyara ginkwegena ngake simi gochaka ngakire kasi nyane ku first kasi nyande chon warenge ngo mwa obori nga ngikegende tekaga gunyugete
onte inga nere mbona ikire nyumba tarama kende yonse so ngakira ikasini yende ekoro ku Dominic Kasongo okonga bono full story onte inga abantu baichire kamino sikogari baitiro musomino bamusambire so far wikyabone abantu kwanga no arisiko igajiete ende yiga ajiete piare tamara asogete siko lakini go chinsa amagoro byare no mutuga iga najiete bigoti namoko so ngasinyo kingokora nkariraga ugotu ngaturia nkarigichi option ngakingokora ngakira mayango sisimi my friends once ngaba involved so ikana jaza nje nawe get savings nkate my brothers mbabwa teken ngate tukaka booking tukariga tukanya tugo chaigoro twanto igeteiga tukanyora mama no abekire nyagitari arikero kaichuni so igoro no twabutete teori uyo mata nere bamumisete yes my mata nere bamwagete mutuga igansemo alafu no koboko nakire umwana nari bakoba nere my sister omoke so ono andinga umwana odiko babwatete bakatuguta igo chisiko your sister nere no arengenka no my sister taya so mwana geto umwana tigirete mama okumubute student bana ukwana nere isiko ono mwana inga bakabwata bakanungucha ya chisiko so on that process bama dutete chisiko mwana oli nabo yeteke kyamo betete igoroga alafu naga narirarire so ntwamushugurikerete nere akaegwa mariogo kabitu chisindani so tukanyora ngarende chake koriye na mama nere mbuyarenge echinse no twabutete nere mpaka around saa 5 chabutko iyo iringo gwakire simi nchira kwa ngoro Nairobi yoko ngakire simi no na ingi konya naikire Narok on my process watch so bana ateye ngana direct paka kero kasima mare so bono mbuyare ngona koriye inyari skari ya irani nomo ono mbuyare tomo kidogo abwate no mwana nere nkoriye inyari iko bado no ari nyagitari no ari bado nyagitari era turagenda na nyari go tukwanira nabawukwana atoka maka wakwana tu yega bono twarire ne but yesterday yabwato bwoba nyano kukwanta konya kwana mpaka ya honja kumbodi nga namba ya nimbwata paka tanto na yanta maitinga na bwate namba ya ni yesi ngomwayo kumbodi nga ahinga ali nga tamanyet pasenje yo bwoba bo lakini bono obeire kuyango na kolebe nya esa wa bagutiro mugakomero nere ono ekenyoreke nke bwate bintu tokuruka nga ebibiri byabeire bikobaga tate ko last yo mutinyi komi igo byacha itukurugo basi epare bune tunumbogete iga kikayabi chiko cyari mbo basi iganya libari so ntitora batangani yasinya libari so my aunt oyo ni musiko mwa batata no aso yete mata kubasi mata mu jetonsa so my father usually yakuboka korwa okirosio mu bagoyo and as my sister oyo mwa ono buna kuna kwenda on that process iga krasti mutinyi komi musiko mwabo yakamwa ibiri samwa tekonu tokuma saruseti akareta iga akaika tukumake iga ngakire simi kinde gasiana nyabisaba debungo Steve oketega utatomyo na rwadite njwango tomopime so ngacha tukarigichibesa nke mango bakansupport ne kinabwate ikinde tugakondisi mugonda ikigaisana tukamoira agachekigu yateka na umaene na ibwate na mama nere konyoro moi so na mama nere na ibwate so tukabaira somunya itari bakarwarigu bagasibigu mangana yakaera bakaegu certificate bagacha so idi bacha bano babera ka December kaera January bono abantu bakatina koba kuna kubiriri gwekinyoreki weta uchimoina paka ria smaso ya mubonga elimo kubarusia ekenyoronkera wea mwabwatirane paka mwachire yes pako mugambi narawe yakane barasa babigete bagatenga bachange nandi baika bagakana lakini tukategwe arepo na doko risira syoka kichiko barwari so toka igekenyo yons pingia ngawe paka mugambi baka baturete once bale ngawe so bono kero yika mutinyo yo January babwanire bari buya side ye gochamba ka somo bago utumbukete yo kwenda nya chekimata abantu bakaba kuna kubirirwa nabo chimo ina batese ono mugambi agatebenga ibinte byabere too much
so kwatugwidwo tukurangiria barasa bakarangiria barasa yende mande ye yare tona yegukie akanyabeka gwitu mata igitieke so gababeke barasa yo bagateba nga kurumuinari na kumuina abantu bonsi ipi bache monyeta inware akagwe omonto oyo maso oyo so that oyo konyorekana bwate ibiriri ebyo aenda agwarigu na expenses kiaye bakachakira tata bakamocheki bakanyara umaene tabugati bakacha mama bakacheki bakanyara tabugati so bakaenda next iga bwo mutureti acheki mutureti bakanyara tabugati lakini mukaye abwate mukamura na abwate bakaenda tumo mucho yomo yokabire acheki bakanyara omuino yabwate nabaisiki baye babire na bakaba mwabaye so abantu bakanagacheki uko kwenda uchumuino bakaba abantu abangi so on Monday bakairu nekitani bakabekwa bakabakora on time for 3 days bakobera yeah Monday Tuesday Wednesday 3 days here so Thursday in the morning baingi supposed to go soka bagasoka bagacha so Thursday morning ndukwante na my mom kamwakire sinye abantu abare mbagwati anda akamba katata and yanga madai so if possible a weekend ye kubwati ntoche tubange toche ka utraba kwani and they were and done what I saw so goikiraga gwa abantu abana baso on Thursday ye jimo baso bagacha tubagaturia on the evening na die situation ye ebete yogo itomuse yogo tago de nyomba mbachege titatomino na bamumino bakanyora tabwate bibirire abantu bari batogete na biro byo wae bagoche gwito musumi so ono according to me no korengere kwani abantu abego bagoche kumoita nganere oretete batumekire resource yabo kurwarigwa so bono nga ontariere kangombiche tikoto kangombiche tinanga batumie treschi according to me statistic yane na korire that is the reason bakumubuni yaga tabugati tarago select montonde ozanta yabwati so ekini akenani yokumoita akumukona bosamba chinyomba chiriga kwa ibintu bibyonse igonga batumekire resources yabo kwirwari raboka abanyene but my question yamagoche boriga mbare kwebeka mu abantu abonsi batebe ngaki chibese twatumekire ke omuntu twatumiete for example 30,000 ke omuntu tenga abantu 30 so 30 times 30 tanyore go 300,000 so batatenya e family ye nchwamu chibese tutaito moto reiseri 1300 egere moto refund baka chifaida buna tatu minara tete ibiri byatoire into want atumekire richi sources cheto chinga kicheto twa west chikorwari toibono kworo on time so egere to bad fan so we are naipo abatuari korora tobeke toire nyone title date yo mugondo tobeke ose tubana chenya mugondo toni yaka no ubwo no yo no ubwo ntumu mugondo yo igorega mugondo monene ko getunu pakaro chimade nshamba kupa abatuari ko the option to na cheiga to bad fan as long as batiko mugako yabe mo yakoreki aikwerere weke umugako monene in fact around 70 something years so ono na makosa manene atena mayanda na bako etobe mangana mbanya korete buya ngombo bimbato gose tatambi sana thank you ne sister ne sister yani era mwana era mwana ngai meriando Mary Teresia Mary rangiria na nchukaindi ai on asbamo iteretenkai ngochia okay right kati ngobekire maiki basi vamo itete kurwali itriseliga kamasoka twende kuchialiga ndio tutaona vizuri pia mwana teba bona ni njoyo ninje teba igokoro wanga ibamuruse tikoro twende igankoro bamwite tukurwali ichimeteje iga nero bamwage tukurwali iga kabanya tutari gosokuja bagatagora kurwa igo ba yani eba tagorete trisa bagasaba kumwita kurwali asa gucha
bono ekero banyatire gosoka bagatagora Igo mseno araira. mwaraira bakahata kurwa Chisa chisa ngapi charingi? chakera saa moja gutirega Saa moja chia mambi? chia morogo Chia mugoroba. Igemete yonsi ipine roba muitere. itere ne spuneri bono bagacha bagatagora bagasoera Ekera finyete kuboga. bagatagora gucha kurwa bagasoera gucha nabasoera gucha bakigura umurango w'ikyaro rubikire chapi bakamusoka isiku Tusokera ni chabuga. Soka cha. bakamusoka isiku bono guchari no bamwiri tari square umuriro urengali ruguru kirata mitali kuri gwe defend agatama guchari bono ekero banyoranga bamubwatira ari bakamura ni bakituga bono bakamuita bagakora atarakubuya bakamutongi bakaranga isiri mono bakumutongeri bakamuira guchari bakanyoranga gari bakumutongeri oro bakabutura ribugeri bakamura miga bono bamutongeri tigano muito bakabutura muito bakamusambira abuga Wancho murigereria amang'ana makongu. Ande kurusio monto mino nyumba. Ore moyo kwa moita. Paka kwa musamba. Ogusamba omuntu ore moyo. Mwa moitokwa. Okokani kwino ngorokyo kubone family bono. bono gusia serikali nigendete kufuatilia tuntu watu bese tunachia Mungu tu lakini serikali ubuko bwa serikali karoro ne rugende kubatia bikyako Abantu aba maybe nabo tabakwane marieta lakini mbamanyira asa maiso. bono nchena lengwara chenta unimenyete achitenga nyora bakole lakini gitinyi gitiana gitikaro kero mubero chiteli butuko Chise icho mungina no arige nyumba nere. ere chinse echo bakumuita yaya konyambara muiteri karo bamwagite chimba basoka akagenda Igetagati no muse yarenge. nabokora lakini batete n'umwana mu defendiri bagasoka bakagenda nakamuchukura kanga gake Yani mama mino no mwana mu defend. Samarita ngoro kuna futari barundum. Nainge Nairobi. Ke parwa kiani. Ga kirwesi mingatego mga gosir timai tono. Ngiba kumubuni. Nintege tono ekene kya kire gitoke tumanye na ngiba kumuburi. Ono kurwa bwe kenyoro nabayire nabasani. Nimba ndabaga nitie familia manyero chebunere. Namuga kwendo maitike ndo bakumubuni. Abamuide tenyane nyumba na muro chebuna chire. Njona sogo za kwane. Konyo mojiwe. Marieta ngoro kusabera ke mundo Daniel. Oyegama ko yono kwete. Eto bwato moichano yani to sinyege ntoko kora. Intuana korage koneke ga koregete ngomonta goitwa ande bakasa ambwa haki. Na moisa koligeri mochioiga enchera ore abantu baito myaka ya maiga batamenyetie mechi kabireye. Bona botwate kisunde kenenge kara mongina no mugaka bagoitu ko nyumba. Mwagera kami mongina kaminchuri akagenda. Bona abana mbiriro bali gakito ko sabange kenyoro. Gakimware kora mahabira. Gake serikali atokonye. Nono umaine umanyikane wiringani liga ki bona kero muntu no mochokera akoba. Boso muntu ngugwambi gwaro manyuri ligoso liayere ndi bwabiro. Akino ne kiare ko kole ikiagosereta abantu ngendo kieke ikagera bakamuita mune ng'ombe. Na moisa kuli nyombe chichiate tukuchinsa chinyinge sana. Serikali no tamatinga bagambare ngaba turiti mbare ngo ono ndetaigwete kurunse amonga ngikiagenderete. Gaki abana baito babwato bwo bonge. Etwasabire nge serikali akimurigereri ng'aneri akobo kweno gotambe na ndimo maite kuchunjuga mono. Momanye no lento kokora kende. Gaki nyasaba kanibuka abanyene. Ekiaga no monguri esale bone go yole moko yoito. Oringina abana. Gaki nera nyoro bole mubwaye bwabene. Ringani likali bwatu kuna ndamane kurumaye gonya abantu baje kugenderega botambe. Abantu ngona bokurushi kunyomba goitwa. Gaki serikali murigereri. Ani na abantu abatakanko ngento bakale baitwa. Yale ko bayenge kware kokora gose. Gaki ntubwato bwo abantu bwato bugendo.
gaki twasara serikali motokonye naende egere omobere oyo aende boronge ekiagera nochigaki noboso kwabonene ng'a ekera okorangeria korwa ase ore ng'a omoiri oitirwe gose omwana omino oitirwe bosa nabo ogotwara ekeondoko gaki mbuya mono mang'ana aya nare ase efamiri yaino yaani korokara egento buna ekiana gokorekana ase efamiri inkiana gokoreka inche nana korora gesangina nana korora ng'a omonto ngokenywa are bosa igoera gotega miaka ya maganda omwana omoiseke naite twasegete iga naro bosa omwana abana bamwabo bakamoita nere bakachincha pi naro togoika tokonywa egesunta ekere abana korwa kwansa echera bakabona iga abana aba mora babere na ng'ina bonsi bakagenderania ense eye ekenyoro ekero nabo getigarete bosa bono nabo ndoche ng'a egento eke inchi giatokonire lakini togosaba nyasaye oito na amaraika amache nwaike ase ange ring'ana eri gaki rierire gati ya naende ntorora amang'ana aya abana batware omorembe bamenye nonya abana baito ase abaiseke bamenyete bono iga bakogenda oroche ebanyuomire ng'aki bono bakororekana ekera tata omwa bagoitwa bosa bono nona abana ase bakogenda bagotwara ebisonsogoro togosaba ng'a nabo baria babwate abana baito gaki imbarengereri gento kende bamanye ng'aki nende amwamu ekare gose ndamwamu gose ngento ki batagete gosaria abana bamarieta bono baranyoa abana abairanire gocha gaki ntibwate ase tokobaira endamwamu ene ribero babwate ase ekenyoro bono toikaransete iga ase abairi ng'a kenyoro tikeiyo efamiri yabo engima abanto mbakoreti ki mbaiyo gaki nyasaye one tiga atokonye naende akonye efamiri eyereme mpaka omosifu oyo oere mpaka omogaka ekero mokoyana atindekwa gaki abana abatwara oboene bwabo gaki mbuya mono. Asante. Mbuya mono ase amarieta na omorandi Geoffrey Sagati nkaigere ari nyari bari nyaguta inche na oyomo bwa baria banyuomete korwa ase enkeye naende igo mbwate omwana bwa enkeye oyo ore omorandi nere ogorokwa Pastor Elizabeth naende no toraria ase ense ya Buganda ase engencho ya amasomo ekero twanyorete amang'ana aya igo yabete ekeondoko ekenene naende ekabe egento giogoichania ekiagera twaroche ng'a na omosunto ore bosi bwaito ntwachi kwegena mwanchi one ere chinguru nabo chiamoererete pi mpaka ekambetereri ng'a ntang'ane erinde nanya komoa efeedback ya amang'ana buna agendererete ase obweng'e buna natiga kobatebia ase enkeye iga inche buna omorandi egento ndatebi nonya na abarandi baminto abamo ogofuatiria amang'ana aya iga ase emitandao na ase amatanga ase emeroberi yaito egenderete iga na amasabo amanene toragania ase enkeye ekiagera birecha niga airete chinsemo abegete emesingi yaye naende ekero okorigereria the logic behind this amang'ana naro ororo goetania yaye okong'achwa okogani nkorokwa abanto aba ekiagera intwe na abanto ba omoika naende omoika nyasaye togototiga ekiagera nonya na ase chindoto nkorora tore ebinto amang'ana naro ororo abanto aba babwate abisekanete yare koba buya abagambi baimoke nonya na eserikari imoke abanto aba baretwa teneni mobaso intwe ntobwati enguru chia okobagambia kiagera omoadvocate omonene oywo ore Yesu Kristo naro tari ng'a nguru echi nchiarengo nabo tware kobaimokeria egetambukero ase egeka keria lakini togatiga ng'a yaya kiagera tore abanto ba omonene tiga totige na intwe buna tokamenyete iga aria intwe maeti mang'ana buna agendererete lakini nyasaye buna are omuya ngotoorokia are nonya na ekero amang'ana aya agochi koba omwanchi one nabo echandete sana agantebia narotire iga ngamotebi tiga tosabere eng'ana eywo agechanda agakera mosubati omwabo esimia akamotebia igo ntege tondigerie enamba ya tata bamura baminto step brata twagakwanire nachio nchiyonka erinde bantebi ng'a naki tata agendererete ani omogaka oyo nkorara arenge gochi naende mbakwaneti nere igo ntagete goteba iga okogani kwane noko abanto aba tiga bamanyekane mbara biabo na enchera ya okomanyekana onye mbakoereta igo tokobasabera nyasaye bweke egesiomba kiaye igo togochaka gokerora omaete abanto begeneti ng'a nyasaye ngokora are ebikone twararorire amang'ana akoba intwe buna abasomba ba omonene ekero Nebukadneza aenenete iga arisetie ase emiaka gete na omonto ekero aenenire akorire ebibe mwene eno oroche omonto agoitwa bosa mpaka ekero ebarasa yabekirwe amang'ana akanirwe ng'a mogaka oyo tari bo
abaka abantu bonsi barigereire barorire ng'a nabo naende omonto manya gocha naende ocha gokora iga ontete goteba iga Nyasaye oyo ore igoro enchera eria Nebukadneza ekero aenenete naye ekero kende ekero oraenene ntomanyeti ng'a ning'o ekiagera intwe ntoratwara information yonsi no uchunguzi egenderete ekero oraenene ntete gogoteba iga ekeranya kia Nyasaye nkeriare mono naende naintwe abasomba bomonene egento togogosabera eorokie erinde bwaberwe erio moerio mosabere nkeye emeroberi kegenderete ntoba update abanto baminto mbuya mono ase ogotofuatiria naende mbuya mono ase okomanya ng'a naki togendererete igo amasabo naro atakeire ase nkeye tiga Nyasaye abaseni Gochaka na Marieta alafu tuerese ng'okora kwa ngorokio kasene yagaita nje nyambati nkorokwa mugaka mugunda nkaniga tato mwaboyo era tato mindago nyumeri akabere era kuri nyumeri akabere ego kara mangana ya korekana tinarenganga yonjete kurwesa bali na ndega ngesa staiga ngotebunga mangana abire ga bwendo buyao akara na ikabuone ndio gitinyu gwetia ngotebwende segi yabeira eyaba lakini abantu bakirire ngakira rende nje ngarara bwakia mambi ngacha unangoika ngotebunga ayo mobere kanchurire nga nyombe tagwire ngaroki busabunga nahaiteire sana ndasambire nakiasambire ngotebunga yaya abande bajde mop paswa wate nyomba watagure nyomba bagakoraki aliriyo bakamusoka kurusiko bakamwaka ransa igo ngai bakamwaka igo nyagara bamwaka gakwa bakamutawukigali bakamusyarira amaguta wana amaguta narongo bolinga ngobwate n'abantu abambarabi timbwati kibu wana bakabona nandega indanyora ikibu ndatebe nga ni mbwatari ikibu rirengaki wana wa yaro ne mopo nkibono kigenderete ikebose kibakumubuni wana ga arotinda story teyene yose mukobere nga kiabete nga karatwache tanto achegetigu ebiri nimbia togete ekabana bwate ebiri karatwache kigwa ndachakiri twese egatoka tabwati mungina agachaki egatoka tabwati ono kwabo kimane ngenda nalini lwetabu nande ngagende safari yota erabona kibago muboli bon tinda manya kero kyo gekogera njonge ndatenga tika kero montolo bia kwekera bona abagambi bakwanire kende bensameina ogambiga mobwate mbata tanga mbaire to mobere bagateba nga babona bera mungana police case tigato toganya police case to ngana kia mungana yare bagateba abana bagenda bari case statement n'abantu n'umuturite nera muna mugambi agenda nera kalika ona araito ganyete mwisho mungana abete ona arato ganyete tumanya ngikegenda natoganya kubwatiga asante mwancho murigereria nigo twachire esabari entambe mono korwaria ase twarenge chiruthi chiri chia gesusu twatarire orogendo ronene korigia omongino oyo iga asatamere tobogima bwaye nabo muroche stoikaransete mwanyene kerogoti keyo akarumugete ase bisete atambe mono twachire negari mugakoye buna koigwete gaitetwe agakwa bono gabekira senkendo lakini omongino oyere no ari Nyasaka mokonya Nyasaka motabori no bari na gachukurukaye no kare maega gaiga no bari na karakugaiga etwacha na mumuroye tutageta twerese ngakiyarenge ngayachakirete weikabuna bono bachete goito mugakoye na indo kugani kwaye nkuru kyoko gochiase serikali gochaka na Marieta ao ochaka gutweresa ngora ngakiyarenge Marieta nenguru kukani kerubuntu mo nero yoitetu twarenge buya kurwa mayega iga egaika gatika bere iga omwana omomuro kabere
agachaka munobosisa alipara sibale n'abasani baje kabori ataranya kobori rene ki ntebi ninki eriogo ngingo yage liokoboko riengo munobosisa mo nyina biara akamwakira esimu bakakwana ibakwanete akamobori naki okobimbe bunobosisa ninki akamakomotebia isiberie echumbi eyo nebibiriri akairana agachaka kotebia abasani abaya agontena nebibiriri ibibiriri ni nabigochobosisa timaiti arose na isibereti gatikabere kama yakoba omomuroyi no barakorokwa naftali obarontumo agateba tiga yani ndokwanani no nebibiriri na no ntumo yo igoro mugakone akaimoka kande bobasi anse ameyi ya bobasi simusibati mwabo asogete riria asogete nerengo sokale agende kiamukama kuri omusara bakaumerana n'omusubati unde obwate ibiriri bakakwanani bakorigereri koboko atetate kwanga ibiriri naye kwanga bakaitana omugambi agacha kabaira bakasibigu bakairana omwaka oyo one naakirete pigipigi njamwakirete nse akaenda akaramenya orende torochinero obwata eng'ombe akaramurinda mwana ekerairana ebibiriri biono biri bikamanya koimoka naki nebibiriri mwatubiriri nkorwa ororo ngochi gokwani omonto ensemo yane omonto magontebi naki yaya gaki tiga torakwanani koboko iga naki bwairire bwakire okoboko koro kogotiga nche ngaminire naki are ebibiri nonye ninche timbiancheti negente ekebe tokaba bakarenta omugambi bagakera omotureti agakera omugambi akamotebia abeke ebarasa agacha akabeka ebarasa tokagamba bigasinya abanto bagateba torarwa chibesa tokore ki torwarigwo omugambi agateba nki karue nabaire ewiki ya kabere ngocha togoikaransa tarente n'omunyagitari abanto bagaitaba ewiki eye egaika bakarangeri riri barangeri chibesa morweta abanto barwete gose na 50 n'omunyagitari agateba tingochera 50 echi na echinge echirang'asara omugambi agateba bono ntori komoakera gatebire agatebete na ebibiriri ebio akoruseria ekero agokorora esiringi 500 okoru oyomo lakini agateba nabaruseiri renta 200 ase ogochieki gwoka ogocheki gokonyora kobibwataro ochikoirwaria mbore ine sabari ya kabere ata menta abanto bakarua mbarueti bange abanto 50 agakana esabari eya gatato nara agatoka mbari 50 mutati koru morwari gwebiriri abanto bagateba bari batebe tu nabo babwate ntumbi yatori sawa nje narwete omwana narwete nonye oyo ntomo narwete omunyagitari oyo arentu achekio ekero banga omugambi agateba bono ntu twakuri tindi konya gocha ekenyoro boire bono inuitana abaiga mwarure iraneri chibesa chenu tokairaneri bari twarwete gekabana ki inuitana muna moraitane nti twakorire bono abwaro abanto bagachaka nabo omonto agokokwani oyomo onde otiga oyomo kiagera bono ntoiranigwe chibesa tiga toitana ebibiriri mbiare
mbiare enkong'u tukaba ekere twaba abana b'omogaka oyo inche no enyomba ya kabere agakora ki bagacha bagateba tiga tumuire tumucheki tumanye naki ini nabwate tabwati ninki bakamuira no encharo mbantebeti bakairwa n'omogaka oyo ekere achekiwu egatoka nabwate omunyagitari agateba nanya gocheki bantu nyomba babere batananeti lazima momorente tumorwari nere kera atoke echansi na tabwati ni bahati mzuri lakini abange bakokora abakoba kanyora bagocha ngabatebia ensemo yane nchegaki idiri twirane tuchibesa noroche ninche tindi kogenda konda ingwitayarisa intigi abana baminto chikase nimbatebi akingonkonya muri omachando oyo gakindigeri bono igaro tingokong'aina ng'ina imokiga togende turwarire omonsiku oyo akangasa korwa saa 4 igaika saa 6 bono akarenta abagambi ime na abagambi ninu mwarenge gochangia ntobwate ebibiriri konya ntoramanya ntobwate rende ngwangoratiga chibesa chiri gubibuya tumanya kogenda turwariwu toirane gocha bono nabagambi ogotebi gose konya bachire ande obarangererie egento obangete kiao agakora ki ngarora amae ngateba gatebire nere okonyire naende anyirani ngamotebi inche gaki timbwati nong'onye agantebi nyimuka ngaimoka ichichire saa 8 tarenga atambe ensugutansa tugaika tugacheki uno omomura oyo obara na inche obara oyo otebetu na ebibiriri agatoka are buya inche ngachigosoa nkanyora mbiro nkabobori ebiriri ebi inanya gokwani mondo ndarigerereti koboko riri biachete naki bigocha n'omwana oyo tore komo anga timwati omunyagitari oyo agantebi ebigocha style entambe amarengari gokoereria egento naende ekero egari momigaine iga oyo ngateba rende oranyore ndiri nkogenda gosingera oko gosinka nari twamiganete nkaegwa tiga ndwarigwa inche ngakira tukarwarigwa tukairana omunyagitari oyo agateba papa tiga gokwoyi agateba mokong'ana mobachi wiki ibere moirane mocheko mbae rirube bono riko batari bono mwabeire mwakorire bakatokireke naende ndirana tugacha omomura ominto nare ngachi komwakera iga mnene echeche nganyora ong'eire ebesa echi 500 twatetu toirane tuchikwaigwa rirube inche nkaenda abaiseke abo bakamanya kobwata bagakira mbacheti kwaise abaere bono ere akairende tarenge gotara noche muna para aboise mwaru noagoika oirana osoabore orara naende mambi igwo anyagatagete gose na eritoke inche ngosoka nde nagenda etinga nagenda echiro nakoba omwana oyo esukuru bono naki ndakore omwana tobere gatagete agende esukuru ontebi gaki ndeta neri ritoke namorentera ere gaki ere bamwangete ase eng'encho ya ebitina bia enyomba bono tingochaka kobatebi korwa ekero nagachete omogeni enyomba yaye mbasambeti
Oh. Ekero chite oromo omogeni. Basambete nyumba yo mugako. Mbasambete. Abanyakenyoro. Ya. Kose mucho ino lendo yo. Omomuro yo monene. Na atagete namba imba onetie enamba yo burimo. Wana ekaba chibesa chinyinge oyateba mwangire koranda chibesa mwangire kongari koringo tirera ndirere wana ngweta makori abande ngocha koganda ndate jane mbatigereje ino ateba kako genda torente nani nditogo chaka wana bagachaka gwetana keroki na kerogi ekibona tingunyara kogote bagachakuruka nabarogi wana na kiki na gote na ki ebibiri riebi tari bibiri biarenge no koruterwo korameru na ki chaga bibiri bikori osena ki bagasani kerogi bigacha wana no chake story yebirogi oba ebibiri riebi mbiteti koba koga igagukwani koba kama konda yache nonya no marengari oyu na itarenge gongiro sibotambe timanyete bibiri bimuna binyicherete incensemo yane eya yere era tinkomanya ona kera twarwari gutugacha tukakora chigui kibere kera twakora chigui kibere njengairana ngaiguriro ngatebio nto moyo akiota ko batebi bakwechi besa orente rirube na rituragure biosikie ekebiriti gakinge ekebiriti kwani ndo kwanda gesusu kwanda matsabe geosikingero kyanga inyemuke mate timanyeti nagende nagura nebyosiki intera ababegeti abande baikaranste no mote to basiko whatsa ora basikwa ibiri die ngabata biri rube eri ayaga tadabi kwa bwanire untumu bwanire ose nkoma muri abarogi abango bibiri byangire kwera nabarogi muri sawa nje mana tokanya gweta na igo litukeririe kwa muisonde botugo kiera igoro ngaenda ngagura amabere nje korose dio mwana oyo mambi rindire nkunyuru imorose limubekere tamusiriria akuboka matabikanyu genda antige ngonya korose ya nerongori inyakonyu na ikire na chiete nesimiri na nyebekete chacha ya kukalensa ingaenda ngalentana binarentana ngateba esuru yane nja bichoka ngatiko batega kinju momborokaneri echake korora bakanga tigangende tiwe kasaku na moja waniga oyo sengalegete turuge tiwe chikoba saa 12:40 twarageite na rieri nagasanete abantu ngonya gukura bare para iwe bisana ngateba ina yabo ngagasa ekere ne yoro bukuma obu ne kabichina yegete magaraga afkato undo mwara naraire ngamobekera ataka kuragira nenche ngabeka are menuebere ngadi akatato ngatakuna bukanga komereka ngaburi ninkiege kon inde ya nene kiere saini gantarari kende mon kajigo ikomereri tigando sicha ichingo bachire saa 1 karosicha ngabeke tamusi tiwe chikoba saa 2 wano batakire gusuka guchomuchi wano baikirega nenje nyumbande kwena abekire chabiaro ujina mwai na matabirara ngochande oibisiri tamaitiko oibisiri oborange tuikira ngochande nenje nchunduwe chaeria nkoreki
inye kuneke ndale jana bekire chabige sieri ibi kure bina omo ibi oyo ninde bwango sana ki kurigireri ninguyu ngayugora oyo ndo munante kuratiga toraigo na ningi ogonganeri tiganyi gosoino omo ibi bagoteba na rusirie chabi nimbwate simeyi infix ngororera rende egere nsoera imako nyoro mote butoire na nyomba iga nkiyogokora no mwana oyo gotaka kolera bono bagopoma iga ria mwaka egetanda omwana okorera ninje ngomobori nkiyogong'akera togotenena togambe tukwane ekikiaba kigambe ayoraire nyomba abakungu twarusiri chiomba kwerende ne basi nina akini tianda kwana abo makoirana twarusiri chiombe kuraire nyomba achichareti aki inyabengi okombori nkinakora akitia tokwane emete butu mwana ngorera ari gota no mumurondo okorwa ofokuma obakire ofokuma agimaranga maranga moino nekise timonyorete era yatsirete nero gota riria ng'ake simieri yawa akabugoringa matabi gake simianenga ing'ang'a akanga konga akagenda nero kateba ribagangonya gwaku nigereri abimbokire chiga nyagitari nachiete imma iga chibachu chiga nyimokorore nango imokangwagura iga natarera omote namanya gotenena riri bakora ondo moibona agacha agasiomeri nabwata akamoa oyo akamorora oyo bwata omoro naye tutagete ndo mwakabwata omong'oro agakora ki akaruta gochiaringa motebi otagokira gwatebire tobere amo tugatenena oyo igo omwana antarerete atete gotama gochisiko ase amakindi aya gatorochi nagenderete gotwaka aya bagenderete kwomora ribati timaiti namweka nyomba inga mnamwaro twaikontwaro na baomarata inga motebi gaki tiga bono ndagisegoka nyekonye okonye etogochia no omwana ngamotarera iga natogosoka iga nchigoitera amache gwansa nande tinyigeti goitera ngaiterera kiagera esukari amache asokire ingogenda gaki ngobatebi gaki twabere n'omwana oyo agateba gaki abere kiareta manyeti gokwana abere ayoma akamagotemba oyu n'omwana tigaete gochia genda gochiabu nenche ngatama gochiaria ase abakungu bare isiko bagokura banto etetenye emagi nabwate omusibati onde churia Priskira bakang'ura riri kwango kotenga ewango tong'aina nakwabwanire noboroki nabwo abwisi natuma bakarenta ekero bakira bakarenta isaba omonyagitari omong'ao koruka embu oria ogotachera ebichara iga agacha bakaruchi besa bari barwete aro barwete bagaika ase 300 omonyagitari oyo agacha agata kwera ari geti nainche aro natagete gokana ngateba naki kinarwari na birogi yani borogi timbwati nabwenire nandi nechibesa nechiaki motang'a enchara ekondi ngosaba omonto ondina tindi koru omogambi oyo tagira ase akamanya goteba aye ngokorwera ochekegu riri ngwachegetigu oborogi mboro na momanyi arwera ontomo mochekegu mwensi
tukakira tukacheki ubomwaelio pi ngaenda ngacheki ngarua untu mwaswa ikebande kikegasieko wakarangeri kubali base baruarete batabulenta marangeti togende eriekero nasoka naimuka igontu mwikaranse neraro siwe nje torochi narose tiguriri nkamanya naki ebiriri nao biko baiga unabeka matari aye inseiga ngarigere ririsa kararo rirabutsa ngarigere nkanya anamanyinga igondoche natukiregete buye iga bibiriri mbiyo nkaigu biyanga chaka gotenga oitangira sino yara ka chaka teba riri nangaineri omongino na chega tigu na ruale tigu no muya na obwanire kati gakantenga sibaka parari simara oyo makaka megoteba mwebire bikoro tatinje tiko inyora wana gekwarure gake ga saitani me tokokoka ngakoraki ngata ditinacha ngaikaranza ke ngatebyo oyu munyagitari ata bagambi konye batsukire kuyu musubati ndo osiarire twabana eributuko bago baita nkaibaire to mugaka gochi eribona rikero dini na soka mbwate magi oyu igagungurura njigwitara amaje nari eri bantu omete aba bagachikomorenta bakamorenta gosenisiko nje ngagenda omusubati uyu nache kumurigi oroyo magantebi imokatama guchimate karwa tama guchimate andi ngataba di bani karanstati gantamte chimate ona nje ngatama igo kugenda tima itiaro siba muiterete usinyomba usinisiko nkatama nkagenda gari simna mwasoka iga chinsi aganjenge bara moino nakanyomba ari no tete ngaika iga igonde tayurani golere abagatebo oyo katebyo umwana abo tugasoa chinsi agachi tukamana tugakira intamete iga yanga iga nere yabegete kagoti kaigeta nero ngigeta emberi gatoita bana kinyi karanste bana koirana bare omongino uri ole para mate agakesime mbeya tole lakini ekenyoro giasarekire nyingi na omugako rio tonera tio boremo okure mokungu aranto manyete sakoraki asata magochi ataba gaki mondora akina sa tolende akina kende no nyabaro gyabo bagakare mbaeta gakiturare iga akiboki na tata tukasaba tigo ikasasta makoigwe egari enene ngateba ndochu no maene nakwa igachika muji ikagenda basaba ije ikire saa 10 tiko basa 11 chamambi ngateba indagende nyole babutete ndagende nyole baikaranste nyasaga akitororera mabina emwana erambura eritamanyeti ninje ngunya gukwana ngatira nganya kurigere nganyole nse ekirete kiri ondetayo tateyo katanya sata ngasoa nyomba akaje chai nabe kiteta mosi nohere ni yangeje gayo korarira yanga mache mno mwana kunyiterera ngabwa tigantinti mbekengia kamwe mubekera nkaramo bisuburange amagura yakinde tebarapu akini akirete akaracha ribirira ekagera nkamubekere korotebi ngataba tiambege chirabeji akitotama gake bagocha bakonyora bagateba ndochaje kwatamete okwakaba moyo bankole ngatama igo gochaka ana bana baminto mambe korengana naye asobwe ene bwanya sai buri abantu abamino nkibagukubuni cyoro kibagukubuni kana nakiri nagotebe ni naking uburemo nonyekero nachete mbabwate ringana bakonyawa
omochioyo kiagera muna naiyete iga nkanyora omwana oyo obara abwate emetinyi ebere bagacha bagasamba mokaya bamokonerete esese ekamoroma agakoga agakwa oyo manene oyo omonene nande mbaitete omwana abwate omomoro omonene ninyaruka abukane bono nere okonyaga ontebi na mochi oyo ntugwanaini noboremo bwoka bagasamba enyumba naro nabo naire tuga polisi tokarare barande n'omwana oyo mambi ngatebi togaso isei nkagenda bono ngateba ntogosaneti nontomo bono naende gakingi ngochiera akaba agacha akandangeri nkairana gocha bono okoirana okoiga bono obaroche naki eyabatebeti abwo baire tu 10 bagachikorwariwa bagacha akabatebi na chiombe chiarwete yana momoite akwererani kiagerere gaki nkoteba naki abamwangete agite sogeti ekingoru bwengabu omosubati nare ore pare ruguru okonie ebinto nomosubati onde kera timba maeti ntatara akamaka motebi abankogamba estori eyo motebi ontomo oyo iga ogoteba ogoitogi naitira naira ebibiriri abanto 60 ande ning'enderete nontomo oyo mborera agakare tanya kogenda ase atambe enangotebi atambe nimpare rogora ochoirana wana are bamwangete ane nabo natena ki amatanga nata wantebi ng'ende nabo ngoteba naki bari moitete omonsi sachondi tabwati mang'ana nainu naende orware rigu obwanire tabwati torochi bono nanyereti konyatara kurirube tatogete kare buya njengae bono ayokugani kwa nkuru kigo chia serikali njenda de serikali ebwati abantu abo yaba bwatiri ebabeke yaba bekire nonye nabara nonye ne wiki bai discipline bateba naki akiki abeto njari tingoirana engo mwani andi nyirani mbere tingo berari ngogenda bankorire kiagera omosacho oyo gatosinyaine ngosinsimegete kabiche ondiseri chiombe yani chingoko oyo mate ngamatebi gaki obunyansi bwabeire ondiseri ebituma igo banombora mbantageti nje imbwate naki ekerenga keria ntebeti momuro oyo mwabo bunaoneti oboremo mukaya bagachaka naki tiatoita abanto tonio enambe yega twakanironi nonye nerikori batamwaeti bono ningo nabana baratene nebateba ntari kwenigu twarikori togochokera para bamaya kogita basoke mancho murigereria kwaigure ni story entambe lakini bono kwaigure keini keraigo mongi natebire egento gekogera bagwitwa nindemero actually nagenda ari buri muguri no bane ke para ruguru natarigwa no bane nakini abo abamura bande abamura baro no bwate abamura bamwabo mwako okay abagusi namaremu maritane gurukura jasi kakasungura nyasaye oyo